Жандос, енді осы уақытқа дейін сен бойдақ болдың. Үйленген азамат ретінде бір ай ғана уақыт өтті. Біздер үйде 3 жылмыз. Мен үйдің кенжесі болдым. Аха. Мынаны шаруаң қансық емес. Өзім жұмып қойып қойдың. Ой, тамаша. Олай болса. Сәттілік. Жақсы. Жандос көзін байлады өзі. Ал жігіттер. Подсказка айтпайды ғой да, мына оң жақта тұр, мына сол жақта тұр деп так. Жоқ, оңға, солға деп айта алады. А, айта аламын? А, болды. Айдың бес па десек. Екеуіп. Байғыз ғой, естелігім, көбік тұрған сөйлегендер ғой. Бірінші кірді алады. Білмеймін, кім үйде қалай істейтін. Сенің қалай жуатыныңды қазір көреміз. Мүмкін мүлдем жумағанда шығарсың. Бірінші кірді алып, машинкеге салмаймыз. Біз білмейді екенбіз. Может, сіздер вообще бірінші стиралкадан бастайтын шығарсыздар десің де. Машинада ештеңе жоқ екен ғой. Бір кір салайықшы деп. Кір жуудың ережелері. 2 минут уақыт. Кеттік. Тіс қолқама. Солға қарай жүр, солға. Солға. Жүр, жылдам жүр. Оңға. Аха, алдында тұр. Қандай түс? Қандай түсті алайын? Біріншісін ал, сол. Сосын алға жүре бер, анаяққа. Анаяққа? Иә, тіке жүре бер, тіке жылдам жүр, ештеңе жоқ. Оңға. Аха, оңға. Солға кішкене бұрыл. Тіке жүр, а, тиді. Соған сал, ар жағында, ар жағынан. Тез сал. Так, неше минут қойғайын? Быстраға қойым ба? Иә, быстраға қой. Все, дайын болды, ал тез. Ойбай, бірден дайын болды ма? Иә. Мынау дайын боламын деген шен тестімді жайып қойын. Тіке жүре бер, бері қарай тіке жүре бер, солай тіке кел. Тіке. Жан, чуть-чуть оңға. Чуть-чуть оңға. Тағы да. Жан, оңға. Опа. Соған іл. Алға қарай. Жоқ. Ол жаны. Іл. Бұл тез уақыт жоқ. Аха. Келесі кір алу керек па? А, все, қайтып ала ғой. Кеп болды. Кеп тұрғанда, біздің қызылордада негізі тез кебет. Все, жанға оңға қарай жүр жан. Иә, оңға тіке жүр, оңға бұрылш. Тіке жүр енді. Аха. Тіке. Тағы да оңға бұрыл кішкене. Аха. Тағы оңға. Оңға қарай. Ей, тезсіз қаласың. Аха. Опа. Аха. Кіріңді қойып ал, сосын үтіктейсің. Жүреге қарап тұрайын. Тез. Уақыт жоқ болды. Уақыт 1 минут. Да, жетіп қалды. Сол сәтте өте тез. Жарайды жан, болдың өтіп деп. Болды ма? Иә. Алдыңнан өтіп десем болды сен. Тоже. Тағы киім алу керек па, жарай ма? Қақтас. Все, тіке жүре бер. Ой, молодец. Қошемет, құрметті достар, берілді тапсырма. Жандос тез орындады. Жандос, сен өте икемді екенсің бар ғой. Басқаруға бар ғой негізі. Бүкіл осы экран алдында отырған бүкіл қыздар айтатын секілді. Жандосқа нап күйге шықпадым бар ғой. Айтқаным бәрін істейді екен ғой деп. Өкініп қалып жатқан шығар ол қыздар. Өте икемді жігіт екен. Үй шаруасы ма, шаруашылығы. Жоқ, бір жағынан Алинада да негізі өте керемет түсіндіріпті. Оңға, солға кішкене. Және де мынандай сөзді біздің уақытымыз айтпайтын едік, жан деген. Жан, оңға жүрші, жан, былай жүрші, жан, бүйтіп жүрші, жан дегенге... Себебі біз жұмсаған жоқпыз олай. Жан дегенге... Адам жақсылығын айтып көріп қой неге. Жаның шықпы те жаздайды екен бар ғой жандай. Сондай керемет... Бүгінен бастап үйге барып, жан, кір жүрші деп жұмсаймын. Жан десе жоғын кеп тұрады екен бар ғой дейсің де. Жақсы, олай өтін болса, қошемет, құрмет достар, өте керемет уақыт 1 минут 12 секунд. Жандос, Алина.